guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang simula ng huling 4 na episode natin. Ito ho ang Oh My Sunshine Night. And for today, episode number 15 na po tayo. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng ating kwento. Kung maalala nga natin, doon sa ipinalabas na side story, ang kailangan daw talaga yung familiar surroundings niya. At ang naiisip nga ni Payu ay si Sun, 'di ba? Ang tanong, makaka-travel kaya si Sun ng alam mo 'yun, na hindi nalalaman ng kahit sino. Abangan natin 'yan, ha? Dahil syempre yun na lamang ang tanging pag-asang makaalala pa sa mga susunod nga na mga hakbang, at kung saan nga ho sana hindi rin naman niya magawang makalimutan. Pero kung saan nga ho tayo nagmula dun sa topic na to, yun nga ho ay nagkaroon na nga ng epekto yung nangyari nga, o meron na nga daw siyang sintomas ng intracerebral hemorrhage, kung saan nga yung kung ano yung nangyari nung kahapon, yun na yung nakakalimutan niya. At yun na nga, under the medication, pero still sa naging kwento nga ho nung previous episode, maila pa rin, nasa na nga ba talaga, 'di ba, sina Sun at saka si Payu sa POV ng nakararaming mga karakter. At 3 months after na yung storya, kaya ipagpatuloy na natin ang kwento. Ito po ang episode number 15. Oh, medyo longest na to sa akin, ha. Longest reaction na ng NS channel in 3, 2, and 1. Let's play. มีเพื่อนของคุณหนูรองมาตามหาที่นี่ซึ่งพ่อยังแยกไม่ออกว่าจุดประสงค์แต่ละคนต้องการอะไรมึงไม่ได้ยินที่นายสั่งแล้วไงกูต้องตามหาเด็กนั่นน่ะก่อนที่ทางการจะเจอตัวมันก่อนนายคงลืมสัญญาของเราไปแล้วสินะผมเหมือนจะค่อยๆจำอะไรไม่ได้มันพอจะมีวิธีอะไรบ้างไหมครับที่จะช่วยกระตุ้นความทรงจำของคุณคิมก็ต้องลองให้เขาเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เคยอยู่เคยเจอหรือเป็นคนสำคัญของเขาซันOh shoot.เราฝันร้ายอีกแล้วเนี่ย Grabe yung opener ng episode na to, ha. Na naginip. 'Di ba? Isang panaginip ang opener. 'Di ba? O ang naging opener ng episode na ito. Man มีอะไรอยู่บนนั้นกันนะมันต้องมีสิต้องมี
Ano yung red เก็บไว้ shoe? รองเท้าเนี่ยนะ Oh my ถ้า gosh, มี oo คน nga. มาแกล้งอ่ะเนี่ยชูรองเท้าขึ้นมาเลย แล้วก็บอกว่าเพื่อนนายอ่ะเท้าใหญ่เท่านี้ Red จริง shoe. สินะ เท้าใหญ่ขนาดเนี้ย ตัวก็ต้องใหญ่มาก ใครจะกล้ายุ่งล่ะ ขอบใจนะ มาเลยไอ้หมาหมู รู้ไหมข้าเป็นเพื่อนกับใคร ไอ้เท้ายักษ์นะเว้ย Grabe. So all this time, ang laman ng kahon ay yung pulang sapatos ni Sun. OM. Yung pala yung isa sa mga nasa core memory. Hey! Hi! Oh! Oh wow, late ka nagising ah. Ang ganda talaga ng view na yan, no? Oo.ยาตัวนี้จะช่วยสลายริ่มเลือด เรามาลองดูกันก็ได้ว่าความทรงจำของคุณคิมหันกับยาตัวนี้ใครจะถึงเส้นชัยก่อนกัน And take note ha, yung mga gamot was imported from the America. From USA, di ba? Mm. คุณคิมมีอะไรหรือเปล่าครับ เราอยู่ที่นี่มากี่เดือนแล้วครับพายุ ทำไมผมมันมีสัญญากับใครสักคน แต่ผมนึกไม่ออก Yung promise niya kay kay Sun.คุณคิมไม่ทานแล้วเหรอครับ ผมไม่หิวนะครับ แต่คุณคิมไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พี่พายุเก็บเถอะครับ
ผมไม่หิวจริงๆผมขอตัวก่อนนะครับ Teka, saan ka pupunta naman? Nako. We have to do something. Ikaw, Snow. Naalala ko na, yung yung episode Kaya na may nag-perform chlorophyll. sila. ไม่สังเคราะห์แสง แล้วแกมีชีวิตอยู่ได้ยังไงนะ แล้วชีวิตฉันขาดอะไรไปนะ ทำไม ฉันเหมือนจะรู้สึกหายใจไม่ออก เหมือนคนไม่มีอากาศหายใจ ทั้งที่มีชีวิตอยู่ ทำไมกันนะ ฉันเริ่มคุยคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย ขอบใจนายเท้ายักษ์ที่ทำให้ฉันนอนฝันดีอะ นายหายไปที่ไหนของนายอ่ะ รู้ไหมฉันคิดถึง เอ้ย นานเกินไปแล้วนะไอ้ผีดิบ ครับ ใครนะครับ Grabe yun, no? Paano siya nakapag-perform doon? Paano siya nakapagtugtog
na alam mo yon yung ano yun?นี่คงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้ หวังว่าเราคงจะคิดถูกแล้วนะ ผมขอโทษนะครับพ่อ So tinawagan niya. ผมเห็นเรื่องราวเต็มไปหมดเลยครับ เห็นนักศึกษาผู้ชาย มีอะไรอีกไหมครับ ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจ Tingnan na natin kung makakaalala na siya ha. Oo, bibigyan na tayo ng ng konting glimpse kung nakakaalala na nga ba siya dito sa susunod na mga mangyari. Pero alam niyo yun, naku, talaga naman. Ito yung isa sa risky move eh. Pero well, sabi nga 'di ba nung doktora nga nung previous episode, 'di ba nung episode number 14, kailangan nga daw talaga itong gawin kasi kung hindi ito gagawin, baka lalong mag-suffer yung kanyang memory, 'di ba? From alam mo yun, from supposed to be a recovery or to fast recovery of the memory na sana makaalala talaga si Sun. Pero talagang alam mo yun, parang into the unknown, parang dun papunta no? Oh, by the way, highway guys, nako, habang ini-enjoy natin to, at salamat sa Red Shoe na sa pulang sapatos na siyang nakapagpaalala, di ba? So by the way, highway, tara na, ipagpapatuloy na natin ang kwento. Ito po ang episode number 15, part number 2. Sige, kaya ko pa. In 3, 2, and 1, let's play. Let's play.นี่ใจคอไม่คิดจะรับสายใครเลยหรือไง จะไม่รับสายเพื่อนเลยเหรอ นั่นสิหรือว่าฝึกงานอยู่ มันก็ฝึกจบแล้วนี่ นายเป็นอะไรหรือเปล่า บอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะงั้นเดี๋ยวพี่ตีก้นให้ Ang dami niyong tanong ha. หรือนายรอใครอยู่ นี่ ไปแอบอ้างคำถามมาจากไหนกันเนี่ย Sinimulan mo eh. ก็ใครเป็นคนยิงคำถามคนแรกล่ะ ก็เหมือนแบบคำทักทายไงแบบว่า what's up man อะไรไง Oo nga naman. ถ้างั้นถ้าน้องใบบัวเจอพี่โทนี่ข้างนอกก็ทักทายแบบนี้บ้างก็ได้นะโยโย่วัทซับอะไรอย่างเงี้ย Pagpaparamdam ba yan o ano? ขอเลือกตอบคำถามทีเดียวเลยแล้วกันนะ Ay, sige ha. ไม่คิดจะรับสายใครไม่รับสายเพื่อนแล้วก็ไม่รับสายพี่ด้วย ถึงแม้ว่าจะฝึกงานเสร็จแล้วก็ตามแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาตีก้นด้วย ตอบคำถามครบทุกคนแล้วนะ แล้วตกลงนายรอใครอยู่อ่ะคำถามเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้คำตอบเลยนะ Ang tanong ni ano pangalan niya nito? Ni Pai. Ano ba yan? Panira yung color? Hello Paul, how are you? Hi, Sukwan. Actually, I'm not fine because I'm still waiting for your response.
It's so long, and my partners always ask me about our big deal of the business. Before we begin, shall we have a look at the main points on the agenda? Paul, please, wait. Considering that I would like to suggest you piece a draw for my paper, I mean about the contract, and right now, my main priority is sore about the problem with my shareholder. Okay, I know it is my problem, not yours. That sounds great to us. Thanks for your understanding. I know where the absolute bottom line is paper. Do for us, please. Please. Thank you for your attention. I promise. See you soon. Bye. Ipit siya. บ้าเลยแม่งจะบีบอะไรวะภายใน2 อาทิตย์ใครจะไปทำทัน Ito lang yon. Bakit siya nagkakaganyan? Kasi, di ba kung maalala natin, yung kanyang partnership with the Dubai investor, meron daw history ng fraud. As per the research, syempre, ni Mr. Pakdi, correct me if I'm wrong, no? Doon kay Mr. Pakdi. And then, itong mga nangyayaring ito, masasabi nga natin na talagang under hesitation. Under hesitation ito kasi risk taking ito 4.5 billion baht, 'di ba? Yung investment na ito. And then kung may fraud pa, sino bang magkakandaleche-leche kundi yung kung saan CEO ngayon itong si Sokwan. 'Di ba? Kaya nga ang ending nito, ang bottom line lang nito, kung si Sokwan ay papasok sa walang kaalam-alam na investment, siya rin ang mapagbubunto na ng sisi at the end. 'Di ba? So tuloy tayo. ไอ้เด็ก2 คนนั่นก็ไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนต่อให้พลิกแผ่นดินหายังไงฉันก็ต้องหามันให้เจอ 'Di ba sabi nga daw, lagi mo na lang pinupunit yung mga upuan. It's better. Lagi na lang ginaganon yung upuan. 'Di ba ang sabi nga, it's better daw na hindi na sila pumasok sa ganung deal kasi it will suffer, 'di ba? The entire company will suffer 'di ba?รู้สึกสบายขึ้นไหมครับคุณหนูไม่รู้ทำไมผมมองลงไปข้างล่างแล้วมันสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับเมื่อก่อนคุณหนูชอบอยู่ใต้น้ำนะครับเวลาที่คุณหนูไม่ค่อยสบายใจใต้น้ำเนี่ยนะครับใช่ครับจนคุณหนูใหญ่เขาเรียกมันว่าคอมฟอร์ตโซนของคุณหนูนะครับเวลาที่คุณหนูไม่สบายใจพอได้ลงไปในนั้นก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับผมควรจะลงไปไหมครับไปสิครับเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนนะครับ Wow, hindi naman halatang langoy na langoy, no? Oo.มาสิครับคุณหนูตามผมมานะครับ1 2 Nako, ito tayo. Ay, nag-trip down siya dun sa past, sa childhood memory. สายลับตัวแค่นี้เองเหรอ พี่กล้าบุกมาถึงที่นี่เลยเหรอ โ
Parang ang tagal, no? Oo.เป็นยังไงบ้างครับคุณหนู ผมเห็นเรื่องราวเต็มไปหมดเลยครับ เห็นเด็กผู้ชาย2 คน เห็นนักศึกษาผู้ชาย ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ จำไม่ได้แล้วอะครับ โอ้โห แค่นี้เหรอครับ ครับ Mukhang ito na yon. Mhm. Hmm. นายเป็นใครกันนะ ถึงได้เข้ามาอยู่ในหัวของฉันได้ Oh shoot. Oh no. Yung kabayo.พี่พายุ พี่พายุ ไม่ใช่เราจะเป็นใคร ใครอะ ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ Ang nakakakabang moment, aasahan natin yan susunod na sa ating patuloy nga natin na pagtutok. Dito lang yan sa episode number 15 sa OMSN. Alam nyo ho ba, yun nga no, nakita natin kanina yung sa childhood memory, yung sila ni dito, ni San. Oo, and then nakita natin dito yung pagiging cellist, yung nagche-cello, no, nung ano nga ba to, nung mga first episodes, nung sa first thirds, no, and then ayun na nga. In fairness kasi yung mga pag-tripping down, yun yung makakatulong talaga sa kanya to cope up with his memory talaga. Kahit siya yung nagsasuffer sa memory loss talaga o sa tinatawag na partial, ang social kasi, sa partial memory loss, kahit doon siya nagsasuffer, yun pa rin yung kailangan niya talaga. 'Di ba? Just to make sure na may maaalala at may naaalala talaga siya. Kasi kung wala siyang naaalala, baka ito na yung totality, 'di ba, ng memory loss niya. So yun yung nakakatakot din talaga, 'di ba? Kaya ipagpatuloy na natin ano kaya ang susunod na mangyayari in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ พี่พายุ โน ใครอะ Oo nga, sino nga yun? Mali. Dun, yan. มีคนอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ก็มีแค่เรา
พายุครับพี่พายุ May nagtatagong bolster na naman, no? O baka naman masarap lang ang tulog ni Payo, hindi natin alam, no? Oh no. คุณคิม Ano tulog pala talaga siya? เป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ พอดีผมเห็นเหมือนคนเดินไปเดินมาแถวคอกม้าแล้วเดินกลับมาที่ตัวบ้านนะครับ ไม่น่ามีใครนะครับเพราะที่นี่มีแค่เรา2 คนไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วอีกอย่างที่นี่ก็เหมือนเขตที่หายไปจากแผนที่ประเทศไม่มีใครเข้ามาแน่นอนครับ เหรอครับงั้น ยนlang ผมคงจะตาฝาดไปเองนะครับโทษทีนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณคิมไปพักผ่อนกันนะครับ ครับพี่ Sarap na ng tulog nito eh. Grabe naman to makayakap sa comfort. Oh shoot. So yung totoo, Payo, may kinalaman ka dito, no? May ebidensya ka ba? Ay, nako. Kasi meron siyang hay dun sa ano, yung parts ng hay dun sa ano, 'di ba? Dun sa saan nga ba 'to, dun sa kanyang ankle part, no? Oo. Meron ng around the area kaya nandyan, oo. And balik tayo dun sa nangyari sa part 1 kanina. Tinawagan ni Payo si San. Oo, 'di ba? Tinawagan ni Payo si San. Good the use of that sim. Oh, nasa 9, ang galing. Charot lang. Ayun, nasa 10. Ayun. Bullseye.สวัสดีจ้ามาซื้อของบ่อยจังเลยนะจ๊ะ ครับผม วันนี้มีรังนกใหม่ๆมานะชาวบ้านเลี้ยงเองสะอาดด้วย เอาไหม งั้นเอามาสัก5 โหลก็ได้ครับพี่ จ้าถ้าหากจะชอบดื่มของนกเนาะมาเมื่อไหร่บอกล่วงหน้าก็ได้ จะได้เก็บไว้ให้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเข้าเมืองมาแล้วค่อยแวะมาก็ได้ครับพี่ จ้ะ เดี๋ยวผมขอไปดูของก่อนนะครับ ค่ะ มีใครเทขายหุ้นไหม
ช้อนมาให้หมด เท่าไหร่ก็ซื้อ แต่ราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ ฉันบอกว่าซื้อก็ซื้อสิ แล้วใครนะปล่อยบิ๊กล็อตขนาดนี้ Oh no เรียบร้อยค่ะ patay แล้วก็คอยเฝ้าดูให้ดีว่ามีใครปล่อยออกมาอีกไหม ได้ค่ะ Why is it all red? Pulang-pula. มันเป็นใคร คิดจะปั่นหุ้นอย่างนั้นเหรอ Nag-i-speculate si Santi. Si Santi may hawak na document. Oh shoot. Ah, hindi. Si ano? Si Mr. Pakdi.มีแรงช้อนได้เท่าไหร่ ช้อนไปเลย Ay. ยังมีให้ช้อนอีกเยอะ Oh, bright idea, Mr. Pakdi. Continue to do a good job, my friend. Go, Mr. Pakdi. Matatalo din yan, oo. Oh. Napanan niya ng ayos yung mansanas, ha? Ooh! Sabi na eh. Along the road lang yan eh. Kim. Kim. Kim จริงๆด้วยอ่ะ It was แต่ the ที่ผ่าน person มาไม่ใช่ from ว่าเรา your ไม่พ memory. ยายามนะเราพยายามตามหานายทุกที่อ่ะ ทุกที่ที่คิดว่าเราจะเจอนายอ่ะ แต่เราก็ไม่เจออ่ะ Tingnan natin kung ito nga ba ay tama o ito nga ba ay magandang resulta sa naging pagtulong nga ni Payo or hindi. Pero yun nga, sa nakita nga natin kanina on the selling problem si Sukwon, no? Oo, parang may nagbebenta. Oo. Oo. Parang nagkakaroon ng economic sabotage. Oo. At salamat na lang kasi sinasabotahe talaga kasi sa totoo lang nakita natin kanina yung biglang nagpula eh. Alam mo yun, biglang nagpula yung ano nga bang tawag dito? Oo. Biglang nagpula yung stocks talaga. Ipakita natin dito sa ating reaction video. Nagpula talaga siya ha. Ayun no, pakita natin. Nagpula. Nagpula po as in guys, pulang-pula talaga siya. 'Di ba? Ayan actually yung pula means negative, means on a bad parang ganoon daw 'yun, 'di ba? Pag green on a good, pag red was on a bad. So yun daw yun, kaya nga medyo hesitating eh. Oo, medyo hesitating sa mga ganyang mga nagbebenta ng mga stocks talaga, 'di ba? So again, medyo delikado 'yan
'Di ba? Lalong-lalo na kapag nag-all red lalo, 'di ba? Yung akala mo ay naibenta mo na, oo, pero yun nga, mas more of sell over buy, may ganun daw yun eh, 'di ba? Especially sa mga foreign o sa mga stock exchange related, 'di ba, na mga ganitong mga bagay-bagay. So by the way, Highway, ito na ang naging pagkikita, ipagpapatuloy na in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ คิมจริงๆด้วยอ่ะคุณคือใครครับ นี่ไม่เจอกันแค่3 เดือน เล่นมุกเก่งขึ้นนะเนี่ย Ay, grabe. คุณรู้จักชื่อผม ผมไม่แน่ใจว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า Patay. Hindi siya nagbibiro ha? Saan hindi siya nagbibiro ha? ว่าแต่คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ก็พี่พายุ คุณรู้จักพี่พายุ ขอโทษนะครับ นั่นแอปเปิลผมขอคืนด้วยครับ Naku, patay ka. เราเข้าใจนะว่านายคงโกรธเราอะแต่ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะเราพยายามตามหานายทุกที่อะทุกที่ที่คิดว่านายจะไปทุกที่ที่คิดว่าเราจะเจอนายอะแต่เราก็ไม่เจออะ ผมจะโกรธคุณเรื่องอะไร แล้วคุณจะตามหาผมทำไม เราเจอกันครั้งแรก คุณก็ทำผมงงแล้ว Patay ka. The past memory removed. Oh my gosh. เนี่ยจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเพราะส่วนหนึ่งมันก็คงเป็นความผิดของเราเองอะ Hoy, wag mong พยายามมาก awayin. พอใจนายหรือยัง Hala, hindi. Huwag kayo mag-away, please.ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลของกันกุล คุณเข้ามาแบบนี้ เราเรียกว่าบุกรุก Patay ka. ผมขอเชิญ Hindi, คุณอ o อกไป si ด้วยครับ Payo naman eh. Uy, teka lang. คิม พี่พายุ มีผู้บุกรุกเข้ามา พี่พายุจัดการเองนะครับ Oh no. คุณคิมครับ คุณคิม Hindi ส ka วยเลย pa อะ agad kasi nagpakita. 10 ไม่หักเลย นั่นดิ ไม่น่าเชื่อว่าจะไกลแถมลึกลับขนาดนี้ Shoot, akala ko si Kim. Si Rain. Langya ka. เฮ้ยน้องๆ นี่ไม่มีใครคิดที่จะช่วยพี่ยกของลงจากรถบ้างเหรอ อ๋อ พี่หมายถึงผู้ชายนะ ส่วนของน้องใบบัว เดี๋ยวพี่ทั้งนี้เคลียร์ให้เองจ้ะ Kasi, nagparamdam. ช่วยยกของ ครับขอโทษครับ โอ้โหมึงนี่นะ พอดีดูวิวเพลินไปหน่อยครับมาผมช่วย ไม่ต้องแล้วอ้าวทำไมพี่ Patay ka, nasa เรียบร้อยหมดแล้ว property. ของมึงไอ้ทอยข้างหลังยกเลย ที่นี่ไม่มีใครจริงๆด้วยนะครับ เหมือนพี่พายุบอกเปียบ ว่ะนี่มันเซฟเฮาส์ดีๆนี่เองอะเหมือนแบบที่พวกเศรษฐีเขาใช้กันเลยเนาะ Pero sana alam nila na walang magpo-post no social medias, di ba? มึงอิจฉาคิมเหรอวะ อย่าบอกนะพี่ว่า อิจฉาทำไมอ่ะกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แล้วมึงพูดทำไมอ่ะ เคลียร์เลย เพื่อนรัก Nag-aaway na naman yung dalawa. เรามาที่นี่เพราะพี่พายุให้มา โอเค ว่าแต่
คิมอยู่ไหนวะ นั่นดิ ไม่เห็นอยู่นะ แหมทอยที่เวลานี้อ่ะมันไม่ใช่มีแค่ที่ตรงนี้หรือเปล่าวะคีมมันอาจจะอยู่ตรงที่อื่นก็ได้ อยู่ตรงไหนวะ แล้วซันไปไหนอะ สงสัยมันคงไปตามหาของตัวเองละมั้ง เฮ้ยมึงสองคนน่ะ เลิกจ้องกันได้แล้วไม่ประกาศ Mukhang จะฟ้องหรอก nangangamoy-away na naman tong dalawang to eh. ยกเข้าไปกระเป๋าชมพูไม่ต้องแตะกูยกให้น้องใบบัวกูเองไป Sus, ang sweet mo lang. Ang sweet mo lang. Meanwhile,ผมไม่เข้าใจเลยพี่พายุคิมเขาจะโกรธอะไรกันนักกันหนาที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามซะหน่อยแล้วจะมาโทษคนอื่นฝ่ายเดียวเนี่ยมันใช้ได้เหรอโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเขาคนเดียวนะพี่นั่นมันคือสิ่งที่พี่ยังไม่ได้บอกทุกคนนะพี่อยากให้ทุกคนรับรู้พร้อมกันที่นี่จะได้ปลอดภัยกว่าคุณคิมเขาความจำเสื่อมนะ นี่เล่นกันต่อเป็นทีมเลยเหรอพี่ไม่ใช่ April Fool Day ซะหน่อย nagbibiro ba yan? Yung itsurang yan? อยากจะขอโทษซันแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก่อนหน้านี้ด้วยนะพี่อยากจะทดสอบความจำของคุณคิมว่าตอนนี้มันไปถึงจุดไหนแล้วอะ หมายความว่ายังไงครับ จากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์วันนั้นคุณหมอบอกว่าคุณคิมมีเลือดคั่งอยู่ในสมองแล้วเลือดนั้นมันก็สามารถบีบสมองได้แต่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเลือดมันไหลผ่านโพรงสมองออกมาได้หรือเปล่ามันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่มีใครรู้อะแต่อาการมันฟ้องว่าไม่ได้ความทรงจำของคุณคิมมันก็เลยขาดเป็นช่วงๆทำให้เรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาคุณคิมอาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแล้วก็อาจจะจำคนบางคนได้แล้วบางคนก็อาจจะจำไม่ได้แล้วทำไมเราไม่รีบส่งตัวคิมไปรักษาล่ะครับก่อนที่จะทำอะไรไม่ได้พวกเราพยายามกันอย่างที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแต่มันมีอีกอย่างที่สำคัญการมีชีวิตอยู่รอดเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เราไม่สามารถไว้ใจใครได้การที่จะเอาคนเข้ามาหรือเดินออกไปมันก็เสี่ยงพอๆกันนะพี่เลยต้องพาคุณหนูมาหลบอยู่ที่นี่แล้วพี่ก็หวังว่าการมาของเพื่อนและคนที่รักคิมในวันนี้จะช่วยให้คนหนูกลับมาเป็นคนเดิมแต่ฟังยังไงมันก็ไม่ make sense นะพี่พายุกับการที่ส่งตัวคิมไปรักษา Hindi mo kasi naiintindihan. Pinapaliwanag na nga sa'yo eh. การเสียชีวิตของพ่อแม่คุณหนูมันไม่ใช่อุบัติเหตุพี่พายุกำลังจะบอกว่ามันคือการลอบสังหารหมู่ครอบครัวกันกุลรวมทั้งคุณหนูใหญ่ด้วยโอ้แล้ว
แล้วเราต้องทำยังไงครับพี่พายุ ถ้าพวกเรารักเขา ก็อยู่ข้างเขา ให้กำลังใจเขาทำให้เขาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แค่นั้นแหละส่วนเรื่องอื่นๆก็มีคนกำลังดูแลให้อยู่แล้ว นี่มันเหลือเชื่อมากเลยพี่พายุ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ใช่ มันเกินจริงไปกว่าที่จะเกิดขึ้นกับคนอย่างเราๆ True. Parang in Tagalog, sumusobra na sila para sa atin. And the last three will be the beginning of a possible mission on how to secure, diba? On how to secure Master Kim out of the misery or out of the mess, diba? มันมีอะไรเหรอข้างบนนั้นนะ เราคิดว่ามันคือสัญญา สัญญากับใคร ถ้าคิมมันจำซันไม่ได้จริงๆอะซันจะลืมคิมไหม แกทำอะไรลงไป มันไม่มีวิธีอื่นแล้วครับพ่อ เก็บโทรศัพท์ของทุกคนแล้วถอดซิมออกให้หมด ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้คิมหันเนี่ยอยู่ที่ไหน Naku, patay ka. ว่าไงนะ ใครอ่ะ Oh shoot, sabi na, security na naman to. Woo! Kung kailan magla-last 3 dun nabigat, ano? Oo, pabigat ng pabigat, pataas ng pataas ang ating mga emosyon on how to remove these matters, no? The focus might be on the assassination, no? Oo, pero hintayin natin yung side story ha, kasi nung narinig natin yung salitang assassination dun sa nangyaring insidente nga, no, parang sabi nga natin, halata naman on the POV, talaga namang nabanggit na natin to even in the previous episode na sinadya ang pagpatay kasi ilan ang namatay? 4 diba? Including the co-pilot of the pilot na isa sa mga hinire ni diba, ni Sukwan, diba? Na Leche, bakit buhay pa yun, diba? Gago, buhay pa yung taong yon. Nakakainis. Ilang episodes na yun, nakikitang buhay siya after ng helicopter tragedy. Raulong to. Pero yun nga, abangan na lang natin. Ayoko na matrigger. Pag sabihin, ba't nagmumura ka dyan? Yan, tabayanan ko lang along 3 sides of the studio. Pag sabihin, bakit naman daw ako nagmumura, diba? So, antabayanan natin ang magiging, ano nga tawag dito? Itong side story kung saan nga ba manggagaling. Ito na. Snow White นี่อะไรของแกเนี่ยปกติแกไม่ดื้อนะMay na-discover ni Rain yung nakatago dun Oo.
Palibhasa kasi alam niyo siya yung madalas na nakakabaliwala sa mga ganyang bagay no? Oo, nababaliwala niya kahit napapansin niya. Yun din yung isa sa mga red flags niya talaga na napansin nga natin all throughout no. Alam niyo yun guys, ito yung parang sabi ko nga kanina, sana walang data kasi this is possibly a security threat 'Di ba? Especially 'di ba kapag kunwari naka-iPhone, 'di ba? Meron yung Find My iPhone 'di ba? Oo, kahit di kayo naka-data, alam nila kung nasaan ka. Iraradar pa nila 'yan. Kaya yun yung mga delikado. Pero alalahanin lang natin itong threat kasi was against on Kim. 'Di ba? Laging mag-a-against kay Kim yung ganitong threat kasi una-una si Kim yung target Si Kim yung last person na posibleng ma-assassinate. Since yung tatlong lalaki nga alam na in the next episode, ito na nga yung mangyayari. Na sa next episode, based dun sa preview lang tayo magbe-base alam na nila kung nasaan siya. 'Di ba? That will lead into a possible assassination plot. 'Di ba? Kasi na-assassinate na yung tatlo sa pamilya and again, kaya pala hindi na hinahanap si Rain. 'Di ba? From the previous episode, yung 3 months ago, dahil napabalita ng patay na. So paano to? 'Di ba? Napapabalita lang na patay na pero hindi pa sigurado kung talagang kumpirmado. 'Di ba? Pero yun nga, itinuturing na nilang patay si Rain sa storyang ito. So yun na lang ang tanging pag-asa ng marami. Maski ako rin, tanging pag-asa ko na lang din talaga si Kim na lang kasi siya na lang yung last survivor in the family. 'Di ba? Pero excuse me. Kahit ganun, meron pa rin siyang problema, which is on suffering the partial memory loss Hindi naman niya alam to Sa ngayon, yung mga nangyari, bakit hindi niya nakilala si Sun? Kasi due to that memory loss. It's been 3 months. Tandaan niyo to It's been 3 months and dapat yung 3 months na yon dapat dun na lang siya nag-recovery. Too late yung story Oo na, alam mo yun, too late yung story for the character ni Sun. Na sana doon pa lang sumunod na kaagad siya as part of the safest, 'di ba, among all. Pero alalahanin natin kung ano yung sinabi, 'di ba? The most dangerous is the safest place. 'Di ba? Kaya nga yun yung natatandaan ko talaga dun sa mga sinabi nga ni Butler Santi. So yun na nga mga kaibigan ang naging kabuuan. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. As always, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified. Saan pa ba? Di sa mga susunod na mga happenings. Guys, maraming salamat po. Muli, ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and always to be loved, and protect your loved ones. Kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and bye!